Eini kichep vang chu nom val jeng e na, Semi. Eini tham thei di koima um e na. Ipi fai. O, ina ti ta. Ei, koi hi a, kamu khai be ka khu. Wow. Chuvang hi, a number kithum doh got teitei lou le. Koi cha koi nao ten ka khu va kamu kha hi be. A loinu chu kahet hi a. Ma koma a number kilah ati ta ve ta. Bai, i jong na, kei na, ina chi patang na, job ni hale, phone ki mata te. Enge bai, kei jong ka toh di tan he, kei jong ka chi nge. Enge. Day 4. As, lanu Chingboi koma he. A loinu number he kithum doh teitei lou le. Ama kimu a pat na chun i lunggel he adang himhim um thei te e, tuni ka thum de. Chi di. Lanu Chingboi! Lanu Chingboi! Nom lou hai mo? Hoi, hoi, ka um e. Thil khat ga dong ka te. Ka te, ipi thu ta, i dang sana ina na hung in. Ngo, insunga hung tarin hung in. Eh, ipi thu kho ta jong ai he, insunga to ngai he. Ui, jong hung la be a ga to. Ipi le, ipi ba kiti le ti ta. Eh, ni khat nia pat na chu i lungthim hi adang himhim a um thei ta hi. Ni khat ni lampi a kitopi nu, na loinu nan kilhonpi nu chu, hoilang koi a kamu kha hi. Ka te. Yo khu chu la. Yo khu. Ai le yo khu a ki um jing a kamu kha hi te. Yo khu a um kha lou, gampam ngen a um a tu chung se se a chu ti ni a um kha lou ti ni. Ahile, eiho kho hile, eiho kho a koi chanu hi a kamu kha hi. Pi Letkim chanu chu ne. Pi Letkim. Kati kei chun la, Pi Letkim khun cha nei lou ham, ama seh seh ham kati. Ina um kha lou chu ne. Ka chana gampam ngen a um. As, ni khat ni kamu a pat na chu ba ka lunggel adang himhim a um thei talou. Among a amin ipi ham na loinu min? Semi ahi. Semi. As. Ale, a number nei pe thei lou do. Thil khat vang um ni nang vang, nang vang. Ipi thil khat um di da mo a, gollhang khat ina jal a nungah number ga kihol chu. Ahile, oh, sei ni, oh. Oh, de. 9862. 9862. 430. 430. 21. 21. Hiche na chu na. Amin chu ipi tai? Semi. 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 Ahi jong le e. Enge, kipa mi ale. Na lunggel khat va. Ipi um de den nin ha kithopi de jenge nang jong. Ale ka che nge. Chanu jong hoiya che tante. Kichep jeng, kichep jeng, thoval ho anei ha. Toh tham di don le hi la jong. Eno bu nom in ta. Ipi bu nati ham. Dang lou ja na kiphun phun a chu. Hung te. Che ma ka chi chok loi ho to. Kichep jeng, kichep jeng. Nang hi khosunga um kha lou, gampam jenga um nahi dan. Mi jong na ha het lou ding. Na jol a gollhang jong hung tam di da. Na jol a um ahile, kei nin hetsah masat pen ta o. Ti lou va le pasal phalou tama tam chu. Chi ta. Bu bel me bel ma ho sop han lang. Bu hon din ngaito tang. Kei bu hon dan hin sol kit ham. Nang bu hon di um ma. Kati kati nu to su kiphun ji da ei kiung gi agu a. Chi ta, chi ta, ka hon ta hi le tui ta hin hon ta. Ka nge nge ka bol na. A tui tui bou ka du chu. The next day. Semi, Semi, nom lou hai mo. Ko me, nung bai ngo sa to te. So ipi, insunga to ko nga he, ka che na di ko ta ma ka kino. Ni pa se to. Eh, i khat bou chi. Ni pi om na bai om nan. Si loi tang. Gollhang ngon na. Semboi na. Sobe ni tiang le sa langa dam lim phe ko kon kimuto te ti e. Ipi le na chi o na kin jong kong tha thei lou di. Ka kin kho ta kha lou min ka chi tang e o. Na chi o o. Mo sa o. Yo na bai. He he tang o he. He. few moments later. Number kida ko hita. Hello? Hello, baby. Sammy chu nahi nalou ham o? Kahi chu, ipi ti ham? Ka number hi naki save o, baby. Number kibah ba hung in tin kalungdong ahi chu. Koi nahi ta ong nang? Naosen Boi kahi chu la, in jou a chu naloinun thil ahung sei lou ham? Hichu jou chu ba. Kaloinu Chingboi hung a kimuto dinga sei a, ta hi na. Ata nge hi dong, pung 12 le o. Kholou pi chu. 12 le na. He, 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 hung kisil ta o. He, he, hung na ve ta. Henge, tua kai ko tin ko hung di chu a. Num ta. Thank you, thank you. Mwah. Ila hi a, koi ta ta. 3 hours later. As, ahung kei na lom lom e. Ole hung lou gu ngam a khat tou hi tang. Pung la 12 kiti ma pung khat lang na lhadoh kit ta. Ipi lungset khat nga na, ipi kima lel ding na nge. Na hoi pi le tu tin ke uli dia. Oh, ipi thu ha ki dang san nei ko. Gollhang in nungai kou le aji um jeng lou dai mo. Nao amonga, kingaipi atiu dongma ho khu nanei tai. Kei jong jan hapta chu, hung lut tha thi jeh a chu. Mi jong kihe he, mi jong suhsah kihe he. Nasei dan chu dongma nanei lou lai dan chu na. Chu nang jong chu kanei he ti. Ahile, dongma nanei lou le, nei sanpi jeng thei lou da. As, he o, hilou chu, kanu in na. Mi najol helou ma le. A first pen ki koma hin pui jin ti chu. Oh, nanu chun umdan chu. Ajol jol ho chu nanu nahetsah masat di dan ham. Ti a chu sei chu la kanu chun. Najol helou ma le kei koma hin pui kin. Thopi na nge ti chu la. Nasei dan chu. Nei dei tho ahi vang a nanu sei chu nangai nom dan ham. Kate, inu khat ja inu sei be ngai lou. Oh, pha jeng e, nungah chingtah ni u ahile. Nanu chu hin hetsah in lang na. Ipi le nanu chu toh kihou mat u tin. Oh. Ale. Chita te o le. Chita te. Na, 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 na. No, my. Hello. Hello. Hoi, hoi. Ipi ham mo? Ngo kha ve kha kasei nom e. Kati nom ha ahile. Kana kichol hi chu. Nang kichat kop kin tai pi pha sia mi kou kou mi hol hol na hi ji hi tante. Ipi thu kinai ta pha sia mi kou mi kou jeng jong hi. To, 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 kasei nom kha na e. Ate ha no na. Ipi jong. Nanu, na sei bang a chu. Tuni, kichana ba, uno kha ni in jol in tin. Kasei chu la, gollhang najol a ama le hin seijin. Kei phatsah louva koima cha toh nakidei lou le kati sa chu la. Ta nasei peh lou. Kanom hi lai ji. Nang sei banga chu, nahet ama le. A first pen in keima, nahet sa ta chu, nang koma kasei. A first pen a kei toh nei kimuto sa ti chu. Ati louva le, ken ahoi hoi lou, phatah a chet kabol ding te le bou, pha, aphai kati te le bou, nakidei hon ding chu. Ati lou sa chu koima cha toh nakidei lou ding hi. Nang nahoi a, nahoi hi ja. Ahoi lou toh nakidei dong kadei lou. Betang. Nang kichenpi ding chu sum sang ahi louva ahile. Aboi a boi ta, kei jong tehse kahi ta a. Hijeh a chu kei ding jong navet ding. Hijeh a chu tolop sang toh nakichen louva le, khonung teng nang jong nagenthei ding, kei jong kagenthei ding. Tua najol pa jong chu jing teng hin pui ta, ken kavet ding chu. Keini kakihou hon ding chu. Hinge, hinge kanu ta hi. Kanu ta ti ji hi ta. Apha ding kasei chu nang ding. Kei ding ivet ding, nang ding ivet ding. Eini tolop sang lou hi hon ja chu. Tolop sang toh na ga kichen le nu hin sa hon dam kati chu. Ngol le teu to ji hi ta. Kichet jeng, kichet jeng. Akhut akiang la um thim lou. Game ti thang aku ka aku ing. Hello, baby, nei ngai kit tam. Hello, hello, pi na bol ha. As ka den, ka e bona, e ka tha doh thei lou, toilet ka tou tou jing. Ka nu in na, khatvei nang chu, inau hin, khatvei tu kimuto pi le ti chu na. Non da, mo na boi da hai. As ka den, thasit um ne iti le ong. Jing mama jong le kho lou pi. As ka det, ka vei ka san san jing ji chu. Hung to, ka na ngang ka nu to. Na nu koma chun na tong mi ka hi na sei doh hi to. Yo la ka koi te. As, pui he na khat an sei lunggim, lungsat na di khat an sei da kit te. Anu koma ipi ong kisei kit. Hepa. Hepa. Ipi kit na tai mo. As, ipi ti kit na na mit jong cha dup de, dup kit in thil khat ga kisen kit ti chu. Ade, ade, ade. Jani nungah khat ka jol e kati le, adongmapan eihet doh a, eivoh le o, kati, ipi a bit seu jong kibol kha tam. Nang jong he, thasit nom he ti, anung vui nunga na jol sai sai jong kingah doh le chun pha chu. Ka he e. I bol jing khat hi, a na kichi pi pi le, hitia hi maha kipu hita hi, kingah doh di bai ja i la phachom lou. I ding jo, na monu di jo, i ngaitu di tam kit ya, hi, thasit nom le. Mu jong ka nei nom te, ti lang pang kipe tin ke hin chi ka kingah doh tei tei lou le. As kho che che ka tu na lai di ja hi. Hepa, yo kho a. Nungah khat, Semi kho. Chuti hung doh tha he tia ama kho ka jol a, jing le ka nu toh kimuto in ati a. Sit um te. Anu min chu ipi ham o? Pi Letkim ti chun. Oh, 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 Letkim chu. Keiho liang hi ti ja ama khu. Na het da, na het lou da. Ka nu a gollhang lai uva pat a kana kivop tho hi ja ama hi. Ahin dan mong mong hi abuja na na lhasam heu. Ami muna, ami tha lhasam heu khat na ama tu, numei ahi jeh a hi, tehse dan a um vang a khu keiho liang bit hi ja, ama jong khu, abuja na hi lhasam tho hita chu. Ahile, kichi le i het di ba, nang cha ka hi a het di ba. Ata na kisei le na het di hi ja. Kei min chu na sei le, nangho vang chu hin het tapou tau chun boi. Jing le kimuto ding tia, eini le ipi sum sang, i sang le hilou. Jing le anu chun hin kou a, ipi ka sei a. Achanu chu iti chan thei dam, hin ngaito ti mu. Oh, oh, chai le phai. Idea khat ka ga nei e. Chule, Letpi khu, ama hin dan mong mong khu iti mong a. Ama ding hin lang chule, acha ding hijongle, sum sang dei service nei ho hi adei dei hin, hiche tilou a chu lungkhei lou din apha e. Na dei mong mong, na lungset mong mong hile, ken jong ka dei pin chule, ka mo din jong ka dei thou in, hiti hin, hin sei le chun phante. Nang jong, lekha sim sang, chule sum sang a na kisei ding, ka pa jong, ka nu jong, hoilang lang manager alou ipi pi a nan sei le, ama hi hung nom te he. Ipi khat vei nop lhan ding a chu, hiche idea khat chu na chan tei tei la i gon thei he. Hiche tilou vang chu tutu pai la he. Ahile, nang hi Kangpokpi a bank manager in seng ka ding na. Ka nu chu Ho lou. Hospital, koi hospital ham khat na hi, doctor ham khat in sei leng chu tile. Service nei chi ka hi ve tile hung nom tapouvin ti na. Oh, oh, oh. Ama hin dan chu tabang sum sang dei mi hi ja, hijeh a chu. Chu na sei nge nge ja, hile, lampi um ta ve ta, olmo hai ta chapa. Nang jong na lunglhai na ta a, ahi di pou le. Hitia chu idea i bol le hi jing e. Nang jong na hinkho a, na chenpi ding ahi jeh a chu, na lunglhai na tah ding chu ken jong ka dei e. Hiti chun bol hitin khat ding hi. Hiti chun try kit hite. Chuti le lampi um tante. apha jing e chu chu ba. Service dei mong ahile, nang jong service athu a chu nanei le jeng, kanun jong athu a service nei le, ken jong sum sang kahile. In ko chawa sum sang a kisei le, ei dei diu. Ama chu, a chu ijo thei le chu. Ana ve tang, itia chu nabol nge nge a line hoi di chu. In jong imu dang kidei tho. Nang jong naji da, nalung lhai chet kit le. Ai, ai ta. Ai, ai, ai ta. Jing le kache ding. Nang bank manager a kan sei ding, kanu doctor a kasei ding. Chi chui ta. Ai je, ai je. Hitin khat vei. Hung success o. Jing le. Ka bol chop le ta. Pa ol mo, mo, na monu nei ding na kiboi. Kanei ka bol ta chu. Kanei tabang ta chu. Kalung alhai se le. An pei doh te. The next day. Ai nu jong chu koima umlou khat tua gate akikap. Ka phone ni. Hello, baby. Na gate kot jong kikam in umlou khat tu ka mo. Nung lhun tan. Na gate u kong gei tai, polanga ka ngai ning puin a. Changa ga hung lut din nom thei lou chu. Gate na chun ka ngai ning pui yo. Ya, anom te kong pui chu. Hello. Se pa tong te te, rang ka pui nga. Hi. Hung lai koi na he. Ano ma geng ka ma geng geng hung nang ka. Nung gei te ve. Ke pan chun nung na tam cha, nung le pa si, nung lu di te, nung la di ma. No la. Ni sung a man chu, ngo chi lut. Ano mo, to na pi. Ei nu chu ngim set ni, sandal puma lut di vang chu ja cha mi sandal kichoi tho. Nang nahi hai ma, ka chanu Semi jolpa chu. Henge he nu kei kahi. Nom tah tou tah tunin, nom tah kihoulim hon di cha. Kipa um e he nu ele. Ahile, chapa, nang koi kho nahi ham, kamu kha hih ve. He nu, kei jong lai khu mama kahi e, i khu kibang e. Kati kei tah jong hi, i khu na na jong chapang ho jong kihagam ji talou hi, lai khu nahi lam jong chu kamu kha lou kin jong, kei jong kitehse ta a, koicha, koicha jong kihe thei talou hi. I he jong, nei he kha lou mai thei, kei jong gampam jinga kium le, khosunga kium kha behseh lou hi nai, nei he kha lou mai thei. Oh, oh, chi beh chu ba hi ve ta. Gampam a um chu ba nahi hinte, khosunga kamu kha he kati le. Semi, che te cha ka om te na u toh, ka don hon di. Tui kei jin om ta. Keini nom kei ja kana kihoulim hon di cha. Yang la no. Chapa, ka khoja na lhahsam toh, khomu lhahsam toh. Ka koma hung touvin lang nom kei chan kihoulim tem hite. Kitehse phat nin i khomu le i khoja na lhahsam behseh jeng tan. Ga tou nai tin nom in kihoulim hite. Gal a i kihoupi bon kithing na khop ma. A komin tou kit le i jong kiti dam mol khat ma na choi kit nin. Tou ta lai a. Ano e jong le. Tuni vang hi, tu jeh kihet chet vut te jeng lou le hi thei ta he. Kati boi, hung kikhin ta ngo nei kichat tu na ve. Gampam a um kahe na tin, gampam a chu ipi na na toh hoi jong. He nu, gampam a chu na ka tong pui, simlai kahi in. IAS exam tiu khu bol ding kati a coaching kala ahi chu. He kati, IAS hi thei chu, nanu chu ipi na tong mi hi a. He nu, kanu chu ipi natoh na lin tah a mu jong hi di a chu, Phai a KCC hospital tiu khu ne nai. Na ja kha a. Hiche lai a khu doctor ho lah a dinga khu alen pen a um ahi chu. Ahile na pa chu ipi na tong ham? Ka pa ong e no. Ama ong chu ipi na toh le, na val jong hi dih lou, tua Kangpokpi bank manager hi a na ama. Ama chunga khu khat bou um ta chu, ama chunga mi khat um a, abana alen pen khu ama hi a. Kangpokpi bank dunga khu boina nei le nai a no. Nin hetsah ji le ken ka pa, ka ga contact le ma jouse chu set, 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 set hi thei jeng chu almost hi ta chu ko chun. Ka chanu chu kichian den ni. Sapian ta. Ahile, ka chanu in na lungset mong mong a. He, he, no. Iva kisei dai na chanu ka mu ni a pat na chu. Lum mo to mo a ki um jing. Jia chu ka kimuto hon a. Ka lungsetna thu ka sei le aman, ka nun hiti tin eihil jin mi nan jol um jongle, kei nin hetsah masat pen ding ahi, ati a. Chuchu ka sei le anom jong nom lha ngal lou, ipi le ka nu toh kihouvin ati a. Tuni in koma le ka hung e. Ama kal a ka lungset di um ta hite. Cha hi pa ka ti. Ka chanu toh ama kicheng le nom kisa pian ta, ka in jong nom kisa pian ta. Ka gel sangin alhep lha abai lheh. Nu cha min ti do ni. Nok ta ba le nge na kyo le pun chu. Ahile, na nu na pan sum tamtah tah asangin, nangin jong sum sanna na nei ta. He, anoi. IAS a dinga coaching lah ta gom a hi sum sanna neo khat vang hi ka nei a tam behseh. Ahile, ipi pian service a chu sum na san ta o. Job neo khat ka ga nei a, tua ka thil, ka sum sanna nei khu ka sit behseh na, ka sit vanga chu ka nu le ka pa in asan doh hon khu kigom jongle, keiya khu 10000, 15000 ho a tam jo nalai mai thei. Ahile, ya ka ti. Na gollhang behseh jong sum sanna tamtah tah na kibol doh tah chu la. Pian tah tah le. Chuti a chu sum sanna neo khat ka nei pet pet na chanu koma kicheng ta te ka ti le da a, ipi le ka nu toh kihouvin ati a le. Hichu o, kei jong ka khomu thei lou toh, ka khojah lhahsam toh. Kei jong ka lhahsam kah hin, ka khomu theina um pet, ka khojah na jong themkhat um pet ahin, kicheng doh hon le chun, ken jong ka ti ngam ta chu. Ahile, ipi pen a chu sum na sat uva, ipi service pen a chu. He, WhatsApp na he na he no. Thulah lou group kiti khat na khu WhatsApp group admin ka hi chu.